Hello family members khan, apni khan sob bi bhal te thakibo bola, aro ami bi bhal te ase. Aro aji bishi special din, aman sob para jane ase, Father's Day, baba morom kura laga din ase. To kiman bi viewers khan, fathers khan moi laga video ke sai ase, apni khan sob ke bi happy Father's Day wish ami para janai di ase. Aro aji to special eku nai, hoile bi ami ke kunba present, bacha khan para present dishe. Etu kapra etia kuntu moi lagai kena ase, etu moi maiki para moi ke aji morning present kurishe, gift kurishe, etu karne moi etu lagai kena kuri ase Father's Day nam para. So tai ke bi thanks di ase. Aro yate gift khan ase, yate bacha khan para ami karne prepare kuri di kena ase. Aro aman prarthana kura group te ama ekta para etu dishe, nam to nokobo, hoile bi gift ase, piche te khuli na dikhai dibo. To ami etu khan start nokura agote, ami etu nadikha agote, apni khan ke khata para ekta message janai dibo koi kena etu video to banai ase. Family sob te baba ekta to foundation nishina ekta thake. Etu karone aman bacha khan hobi, aman la niche maiki para loi kena kiman ta bacha khan ase, kun hoile bi aman ke ekta dangor expect kuri kile mane ama khan thaka karone he takhan la life, takhan la future takhan decide kuribo pare. Kile mane apni ami takara hua karone, baba ekta takara hua karone he aman eneka, aman ke sai kena takhan mon dangor hoi kena eneka decide kuribole pare thake. So etu nishina he aman bi ekta responsibility father ekta hobo lage. Aman para responsible ekta lobo lage. Aman la family ke run kuribole, maiki bacha khan ke takhan laga ki plan ase, etu plan ke successful fulfill kuri dibole paribole karone aman eneka ekta decide, aman ekta responsible lua baba ekta hobo lage koi kena. Aman bishi fathers khan aman komjor thaki, ghor laga halat najani kena bahar te enjoy kura laga fathers khan bi bishi thaki. Eneka responsibility naloi kena bira laga fathers khan nam para hi baba hoi kena etia tak baba laga niyom cholabo napari kena eneka baba khan bi aman bishi aman laga osor te bi dikhibo pare thaki. Etu karne etu message to ami each and every father, kiman bi aman father ase, baba khan ekta to aman ghor laga responsibility, aman main foundation moikhan ase koi kena etu message to apni khan ke share kuri dia ase. Aji morning ami Bible puri kena ja upor te ami kuntu hodai puri thaka deliberate, etu pura upor te ami para aji bishi bhal lesson ekta paise. Ta etu lesson pa upor te hi ami etu message to topic to banai na apni khan ke dia laga ase. Matthew chapter 7 verse 24 para puri kena jaise koile, tate amakhan duita builder, ghor bana manu laga eneka dikhibo pari ase. Tate koi kena ase, kun hi moi laga kotha ke manibo aru etu ke palan kuribo, etu manu te buddhiman ase, kun hi tai laga ghor laga foundation tu pathor te khundi kena banaise. Ketia hawa pani aise, etu ghor tu giribo para nai. Kile mane tai laga foundation tu pathor upor te thakise. Aru ekta laga enia likhi na ase, kun tu murkh ase, etu manu para tu tai laga ghor tu balu upor te banaise. Ketia hawa pani aise, etu ghor tu giri kena pura khotom hoise, koi kena ami etu puribo parise. Etu karne aman ekta responsibility lua nai, thaka nai koise koile tu aman etu balu upor te ghor bana manu nishina, aman ekta weak, aman ekdam komjor thaka ekta baba, eku aman responsibility nathaka aru aman laga bacha khan karne, aman la family karne aman ekta plan nathaka laga baba ekta eneka dikhi ase. Etu karne kun hi Isor laga kotha te aman mani kena etu nishina aman tayar kuri kena thaki, etu baba tu foundation pathor te khundi kena ghor bana baba nishina takara mazbut thaki. So etu message thakise, aji morning ami buji kena aha time te aman ekta mazbut hobo lage koi kena aman physical te hobi, spiritual te hobi, aman para guide kuri kena aman la niche te kiman ase bacha khan, etu khan sob ke aman para guide kuri kena etu nishina he takhan ke strong aru takhan la future bright kuri dibole paribole laga baba ekta hobo paribo koi kena etu message apni khan ke punchai dia ase. Jo, kiman jun bi aji morning laga etu message to hunise, apni khan ke Isor para dangor blessing kuri dibi aru apni khan sob ke bi happy Father's Day laga wish aru bi ekbar janai di ase. So ahibi, etia ami present to kuntu bacha khan para ami ke di kena ase, etu khan apni khan age te moi dikhai dibo. Bishi dangor na hoile bi bacha khan para every years moi ke eneka present, Father's Day, Mother's Day, etu khan te present kuri thaki. Ami laga bacha tinta ase, takhan para takhan tinjun mili kena etu present toh moi ke gift kurina ase. Yate apni khan sabo pare, Happy Father's Day enika likhi kena ase. Toh ki ki ase etu box bitor te, etu khuli kena ami apni khan ke ekta ekta para dikhai dibo. Ekdam bhal para packing kurina ase, aro specially etu box bi kunba toh present dia lua piche te box khan toh, wrapper khan toh pilabo pare, hoile bi etu toh pilabole la nohoi, box tak loi kena bishi importance ekta ase. Yate bi ami la tools khan rakhibole bishi bhal ase. Toh enika ase, etia dikhai dibo apni khan ke khuli kena. Happy Father's Day. Yate sobse poila etu ase, cup ekta ase, "Best dad ever" koi kena ase, aro second te etu ase wallet, bishi bhal ekta, ekdam quality la wallet ekta ase, aro third te etu ase, etu three piece, etu hanky, handkerchief ase, aro etu ase belt. Bishi bhal ase, aro bitor te ase ekta gamsa. Ami toh driver ase, driver manu khan toh gamsa bishi important ase. Kot kot jaile bi etu loi kena birabo lage, aro posina khan muchibole ki ki te moi, gamsa toh amar ke bishi importance ase. Etu wala aro halka bi halka, dhulaile bi phat suka hobo, aro ki ki te bi aman bishi easy para cholabo pare. Etu khan thakishe. Aro dusra gift ekta etu thakishe. Etu aman prayer group te ama ekta ase. Tai para etu eman bhal, tai bi enika packing kurina dishe. Apni khan dikhibo pari ase, etu shirt tai para gift kuri dishe. So, tai la naam toh nalobo, hoile bi tai ke bi Isor para dangor blessing kuri dibi. Etu nishina hi gift khan dia para sob manu laga chehra ujala kuri dibole paribole, aro tai la family te bi hobi, kon ke bi hobi, tai para kotha kura upor te, tai para dia homai upor te, sob te Isor laga mahima hobole dibi koi kena, etu bi koi kena janai di ase. So, gift khan toh etu khan thakishe, apni khan ke one by one dikhai dishe. Etia toh, etu khan sob toh enika ase. Etu yate la part khan toh sob moi la bacha tinta para mili kena dia. Aro etu thakishe ama la sister ekjon para dia laga toh. So, etu khan thakishe viewers khan. Aji morning toh video banabole eku kiba ekta thaka nai. Bhabana tu thaka nai, hoile bi etu khan gift khan dikhi kena aro ami deliberate etu puri kena ja homoi te etu tu moi buja importance laga karne etu tu apni khan ke bi janai dibo koi kena etu share kuri dia laga ase. To aji la video imani hobo. Kiman jun moi la video sai dishe apni khan sob ke bishi thanks aro dusra video te aman log na kura tak Isor para apni khan sob ke khushi para shanti para rakhibole dibi aro aji laga din special din ase, etu sob parivar te, family te bhal para hi mani kena jabole dibi koi kena etu pratna ase. So, thank you so much. Dusra video te aro log kuribo.